Kidamtang Arkoi ni Pai Kithomarni, Ada Por Pai Kresi Malom, Karbi Student Association Howraghat Regional Committee Kongchunbang, Budho Terang Penjapon Linsi, Phuloni Revenue Circle Sahe Malong, Monindro Narzary aphan, SK arpupen, Chi Ovek nangpo Tok Jirpen, ARO, Jojo Terang Arideng, Kapajirda. Phuloni Revenue Circle Sahe Malong Hachokamar, Monindro Narzary, Kidamtang Suri Hini Rakresir Kapaning Kanpen, Voringang Hoi Judet Mate retired dead people setami, Karbiang Autonomous Council pen put hot catching horn kanjin so kidoko jog, Ninkan Hini apartment, put hot Narzary upon SK arpu, Pekpon Thulo. Bon sita isi ning duk mimelama banki, alangli retired era pisita, puthot ningkan hiniang bong SK Monindro Narzary bang, methanga sayamo, ki claim tredera joki ongdung raratum ning duk madeka sik saksitami phonang koklo. Labang so ning duk mimelam, raratum pen arjulong si kidamtang arkoi ni Pai Kithomarni, KSA Howraghat Regional Committee atum, Phuloni Revenue Circle Sahe Malongan, pati bong dampen humridam. Bangso ka humrida mahut KSA Howraghat Regional Committee atum SK Monindro Narzary aphan non asengkan apartment ke KSA hin bansetami extension pipon pedat nji pusi low tok jirpen Phuloni Revenue Circle ARO Jojo Terang Arideng pipajiramno Bangso ke pajirda mahut ARO Jojo Terang setami prabjin pen Karbiang Autonomous Council Secretary aphan bangso alo online pen setami low phit pusi ARO hin pen lam theche chakpon thu Bangso hut KSA pen kaning je puna tengke bangso Phuloni ARO sai hemalong klem bangatum sai hemalong ki donang jikinang sora lota methanga hem chepon etiti pusi nilitum birota longpon lasila pusona bangke chokche pusi ningje pon thu Lapen SK Monindro Narzary aphan bangke aboreng pabat pon thulong lelu pusi KAAC aphan kachuning rialam the palepon Then Association Howraghat Regional Committee pel bangso Phuloni Circle Office la nang komri nang kolam thibang lalo la bangso office long retail tang officer law employees law amen la bangke Mr. Monindro Narzary alang li bangke 2019 ningkan Desember achiklusi retired law retired depen office tamelang li han council tu alang li phan kaching hona joine ningkan hini an extension pilo lasi extension an ningkan hini pidet ang bong samelang li ke claim kismana kam ke claim alo bang akichok che dopik abang so puthan to phan public pe tame penang an a complain ang le alang li phana putha mane office long ke donang yo hormo sita bhui pen chenglo kapre documents tame hem che ponla pe ti tumhar pen an ang pachini tum dolo office long ke donang yo so hem che ponla plotang te munit tum long le pota ke bonai pen chenglo kapre abar size tame akisung doko aso puthak seni tum pini ladak ARO aphan isil complain na lo nang pilo bang so putha bangan tum jong pon bangke Karbiang Autonomous Council CM Tuliram rong hang pencheng log land and revenue EM sar omorsing tiso non bang kalang le phan bang ke puthot mane ningkan hini extension ma jut alo lasen non sida melang li bang ke extension ke enje phan bor I bom ta hai tamela solong bang ke ni tum Karbilo Charlie asong Howraghat Regional Committee pe na bang ke isi ka chuning ri lo mate ye pir lo alang li phan bang ke non next bang extension order bang ke pinang ne lo sile tum Karbilo Charlie asong pen bang ke pini ning je lo Bangso alo kipi ke pajirda mahut KSA Howraghat Regional Committee Kongchunbang Budho Terang Dihin Rimbang Jona Singh Terang Assistant Dihin Rimbang Thangson Pendanglok ke ongdung KSA Klembang atum chetongdung Phuloni pendir chuna rongpi la pen langhin pen sarpang ringti Karbiang Longlang